Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа рымшныҳәа официалтә хәҭа алагеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵара ацеремониала. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭа аиҳабыреи ахатәы еилазаареи Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳаԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз ҳаҭырла иргәаладыршәеит. Анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатә ацҵан аминистрцәа реилазаара аконференц-зал аҟны. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдырныҳәаларц уахь инеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Михаил Шургалин, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы далацәажәеит аԥсабаратә рыцҳарақәа рзы агәаҽанызаареи урҭ раԥырҟәҟәаареи ирыдҳәаланы имҩаԥысуа аҳәынҭқарратә политика аҵакы. Иара убас дазааҭгылеит аиқәырхаҩцәа рҿаԥхьа иқәгыло аҳасабтә ҷыдақәа ртәы. С первых дней своего существования Министерство по чрезвычайным ситуациям подтверждает свою надёжность и эффективность, выполняя важнейшие задачи по предотвращению и своевременному реагированию на чрезвычайные ситуации. Вы первыми приходите на помощь попавшим в беду. Сотрудники МЧС Абхазии всегда на передовой. Преданность делу, мужество и готовность к самопожертвованию остаются вашими отличительными чертами, вызывая уважение и признание со стороны наших граждан. На вашем счету сотни спасённых человеческих жизней. Особо хочу отметить заслуги ветеранов МЧС, которые являются примером не только для действующего состава ведомства, но и образцом мужества и самоотверженности для всех нас. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра хаҭалатәи аилазаара аҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рыӡбара ишазыхиоу атәы дазааҭгылеит аминистр, аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа русура атәы. Хықәкыла далацәажәеит арратә операциа ҷыда аҭыԥқәа рҟны имҩаԥырго агуманитартә миссиа атәы. Иара убас Урыстәыла арегион ҿыцқәа рҟынгьы русура атәы. Доставка гуманитарного конвоя в пострадавшие от войны районы Донбасса абхазских спасателей в качестве волонтёров в Луганской Народной Республике, эвакуация беженцев из зоны боевых действий — всё это скромный вклад наших сотрудников в общее дело. Работа в этом направлении продолжается в настоящее время. Считаю, что личный состав министерства с поставленными задачами по данному направлению достойно справляется. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа зегьы дрыдныҳәалеит ареспублика ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Ҭемыр Ахиба. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аполковник Давид Бжьаниа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр идҵала амедалқәа ранашьан ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахиба, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-маиор Нугзар Емырхәба ианашьан атәылахьчара аминистрра амедал. Ари аҳамҭа ранашьан иара убас аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа хәҩык. Аминистрра 18 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иара убас аиқәырхаратә усбарҭа аусзуҩцәа гәыԥҩык аминистр идҵала иранашьан изаамҭанытәиу арратә хьыӡқәеи амедалқәеи аграмотақәеи.